gue tariknya. Kawasan ramah lingkungan cuy, gak boleh geber-geber cuy, agak takut juga cuy.
kerumunan atau keramaian sih ya di sini ya. Kayaknya kita jaga adab dulu lah. Kita jaga adab dulu. Nanti kita gebiar-gebiarnya di sana gitu ya, di jalanan. Aja cuy, beda cuy. Ada rombongan Vespa tapi di bawah juga gitu. Terlalu geber-geber ya. Soalnya belum servis juga cuy motor guanya anjir. Kalau jarang itu tadi takut lumayan ya, takut jebol anjir, kacau kayak jebol. Kita perlahan-lahan aja lah cuy, biar mereka itu yang rame-rame cuy, yang mereka yang rame-rame cuy, biar gimana cuy.
kenapa gua cuy anjing kurang gede ya anjing. Kurang gede aku terakhir ini agak-agak pelan cuy. Mereka lama rimpungan gitu kenapa kita geber-geber ini. Aduh. Ini baru tahun kali ini tuh ini agak ramai juga. Kita coba berpikir aja. Nah, maju ke depan cuy, kita geber-geber depan cuy. Kita geber-geber depan cuy. Diam sejenak coy. Ada yang larang sih di sini coy. Ada larang coy. Takut ini coy. Takut ada keributan coy. Tahan emosi, tahan emosi. Kita istirahat di tempat wisata coy.
sini aja cuy. Ini mau sambil buat tram kayak